Karbi riso nimso rongaji kibi ponjepan arni kelar. Longsing teron nareding pen Gita Asram Lokhimana Dowan adon ri kangpu. Amreng konstituensi ke parlu mukhima rong order tum thurpak pen kaceleng atawar kaceselam. Kardom pini karbi prime time bertalong pen ini thari sarnong klaranse non bertang ton pen arjikha. Karbi jutang asong asai hemalong KCS tiripiame lapen tirikama atumpen birta mai phasi surihini rain koirahini aning kana farman plike pranar ke bangdeng karbi risonim sorongaje kibi ponje phan arni kelar puthak birta pangdak pontanglo plike pranar ke bangdeng karbi risonim sorongaje katalon ponje phan arni kelar non angkele ji theria cheklo ni phai isipen ni phai pho arnian rongaje katalon ponje phan birta pangdak pontanglo Pirthe adang corona vor kium prubajok Assam government pen SOPD kapang dak ponateng rongaje katalon ponjia phan kethetan katikuk jiang ring do lasi KCS tiripiami ahin pen kaciparai ponateng rongaje arni larponang koklu usi birta mayalong pen Karbi Culture Society amipu Chandra Singh Krupen pachinipon Karbi jutang asonga havar ami doan ta rongaje farman kacisi kacedang ponjia phan KCS tiripiami ahin pen pachini nangkok lam te sami nang tung fan ini ko pian lam ke pan nang litung fan nang pachini ko be koi la bangke non ki wang zi festival la puthak alam lasi nitum along presiden KCS presiden do na pen nitum along reception committee presiden do dak vice president do na pen dak office bearer tum ando lasi puthot ki wang zi arni andeng alam the sami nitum birta pangdak ponpo nasi apor itung kaching hon presiden hansi apor pilo pini ni phai li thang suri ni rain kore ni adap baji kre siapor karbi jutang asong mar karbi culture society asai malong kang ni pon karbi jutang asong lapel diker bana kai bang deng karbi sing sorong aje suri ni rain kore ni kang dang amai tirikam amai pu sarbida sing leng MLA mei chepem pu ponsi Kebangji kret rock pen krisir ke thang suni reng kore hini liker benar ke bang deng karbi sun sorong aje katalon ponje puthat arsikjit pen chingwai ponlo bangso maya long Dr. Tuliram Ronghang CM ka karbiang long Thomas Council tapen KCS amei phu sar sonro singkro kongjom bambidan sikong pi pen chenglok ke ongdung tirikam amei habang pu bang piatum chitongdun pirithe adang corona avur ki flu bajoine Assam government SOP ka pangdak ponateng rongaji ka talon pon jia phan ketetan ka tikuk ji angring do lasi KCS tiripia maya hin pen kache parai ponateng rongaji arni kelar pon nangkok alam the pini kangdang amaya long pangdak pon bangso puthak chedon sar pen deng ponlo pini kangdang amaya long ka pangdak ponlo bangso amai aputhak chedon sar pen deng ponlo puthot jong si corona avur nang klip lu pulute there achiklo mate mars achiklo ni phai isi pen pho an ronga jiga talun pon jia phan ar sijit pen chingwai pon si cheparai pon la pen tirika mamai ahin pen keklem pon nangji asai do an apor tengka patang pon jia phanta pinia mai along chingwai pon sonthor se karbi jutang asong hawaramai aru do anta ronga jia pharman kachisik chedang pon jia phan KCS tiria maya hinpen pachini pong Assam Cancer Care Foundation's lapen Tata Trust atumpen tapini World Cancer Day talondun Cancer pen kachiri lapen kachingrai thekjia phan pura pini karbeng longolong ta World Cancer Day talondun Laso Farman Assam Cancer Care Foundation lapen Tata Trust atum patir piponsi Diphu Medical College and Hospital pen Diphu Visal Kularan wakathon ke dam padu Dr. Ratul Thakur pensi laso asa ingpusi bangching pono wakathon jutko kapit Diphu JNM training along cancer puthak chirok togmai paduk hindo
Mailong Cancer Kisupen Kachingrai Lapen Kachiri Thekjiapan Assam Cancer Care Foundation Dr. KC Misra si Than Pachini Alangli Karbinglong Atokano Arat Laso Kisupen Kachilanglong Edji Apan Nursatum Arpute Uputa Pajirmida Mayalong Assam Cancer Care Foundation a District Program Manager Himke Girmir Lapen ANM Training Center Akapi Dibajani Rongsu Pipi Anparta Nursatum Chitongtun Lokhimon aron ki kroipen choklem chodam ki misanang thek che theklong si Lokhimon arnama phan aning kangsampen Karbi Language Development Board Chairman Longsing Teron Amit Thang akhia datpen Diphu Gitasram Lokhimon adowan adonri selam pisi pini Amit Thang ari dengpen ingpu pondo Ingdeng trokebrapli Lokhimon arnama phan karcho hut pachetonunsi pini Gitasram Lokhimon adowan adonri tame Longsing Teron ari dengpen ingpu pondo Labang sodon ri kangpo hut Lokhimonar namaphan kekroi aradatum chetongdunsi longsing teronaphan manpeng pen kangthum karnia sai tami dengpo Ministry of Rural Development Government of India hin pen voringawar sai kabe lapen chokamamu ki claim dunji aphan ajakong kabe deratumaphan panong pisi ame thanga king arkong kacharjap thekji aphan prekjamaseki kipipon Diphu Rongsu SBI Bajar Branch Pengang Songalong ta akejoy pen voringawar sai kabe ariso janga tumaphan ame thangar kong kachar jap thekji lapen chokamamo ki claim dun thekji aphan bi kapangreng bo kapangreng longhong kapangreng tailoring lapen beauty parlor seki lapen aka preka sekita Rural Self Employment Training Institute Karbing longa hinpen pipon bomlo kaching thurawar sai lapen chokamamo kapaprang dun ji aphan riso jang atumaphan birta game SBI pen Rural Self Employment Training Institute Karbing Longlong Humri Dampen Nanglitum Prek Jama Siki Akejoy pen Charlie Longji Siki Kendulong Ji Apan Kopi Alosi Kenangji Alamte Nangkapachini Alam Arju Ichina Non dobom ni tumlong beauty parlor management training si dopon bom labang ini tum 4 January pen si chengpon non penap judik po tarikh ini hedi penap judik po la so training mang 30 days training lason dak thaksini le tum na dak SBI RCT long beauty parlor do women's tailor do fast food stall udiami do upper pickles and masala powder goat rearing poultry piggery lason hedi mushroom kapre training ni du than pon po laso training ni tum ki than pon athai bangela lo jeno lom sakuri gilong le du piglo ba Charlie tumta Charlie nak ba Charlie tumta ington ko tute unemployed lason tum hansi rural development atuna pen ministry nat pen la so training institute ba ingpupon lo jatea training ana ba ke akijoy gilong ponia pha non san tum thek pon long lo isi tailoring pikang tip thek the ba pikiroi thek the sami admission ena move monthly fee pi move de paisa ka be join ne la tum ko ani ington ko Charlie ingtung pustame laso potse government tumbang laso training institute of kempu bang lalo je training ana puthak bang ke akijoy pen Charlie pon thuna la ana bang ke ami thang keng bacharja bang ke alang tum ami thang che bor ipon thekpo laso training a puthak ne tum only tailoring shot kali laso tailoring under pustame ni tum kosol si motivation nangji ma kosol si self development nang ma ami thang kosol si confidence si people nang ma laso na puthak ni tum training thang kon lasi laso a training bang non beauty parlor do bomlo next bang ni tum god wearing si pakcheng poni pusi than pon bom em dan ta do ulo adhek tum mage ami thang men tami hem pen mat si pakcheng pon ta do adhek tum mangke dukan pen tami order nc hem claim pon ta do adhek tum mangke hem pen claim pon pen ami thang dukan chompu elo lasona tum ta do ulo ke Charlie bang e do ida shop basami tok thek nak pon thek nei chate ami thang business claim pusta me mofi loan jo habar sai sami koson se rang tu business preparation kuri nangji ma ba planning koson se kuri nangji ma laso puthak bangalang tu project report pasami asap sup chuponai pon thek nangji lasi ke Charlie bang nang o buge pupe basami tok lang thek bang thek nangji tak kiklem bom tu bang on non Charlie bom ni tunda training tum 24 jam lo than bom tu bang than bom matum bang ke than nang ke inube lapu
Lakha sirkep Amreng constituency ke parlu jiri kindeng pen mukhim ke celenga towar ke damtang MLA Rup Singh Teron MLA election camping hut kaningje alam chak piniarnianta kapapling plederajok rongara thur paksi ke celenga towar kachisilam ponang abirta kat news semnong berta nangle non ke bang GMC election aprang jongsi labang so towar nang silam pipe pulote nilitum mukhima rong aura tumke vote pithek thelu Lasi Prabjin pen Amreng constituency IMC Rina Terang pipen labang so atowar kasilam PG pan mukim arong raratum pen kachuningri pado. Nilitum jirgendeng pen mukim atowar ke ninggreng ahuran ta towar ke vak towar inki ke cho yudje det sorkar atum jirgendeng pen mukim atowar nang theglong le non anta nilitum rongasor do desang se kaita boyaran ni chine yadar ni chine nilitum towar che salam nang wer sorkar ilitum lahe towar kacelang awar saya vema nili ronga rada su nili ningki duk piglo ningking hon piglo la amsi nang litum aphan chuningri padi krim lo nili ningkreng abotoranta towar la jirkin deng pen mukhim ben jirkin deng jihelat no kopiaron lo nili to aphan nang hebak he arnam tong ka hinoloma arni tong ka hinoloma nili hin pen ke chini ne derlo la si nili kaita ningje duglo sarkar phaning ke the thaya we ko ansi nili ningje the nang po non anda ning kreng botoran tan nili tum chela long le ing samjin mesen ban setam chewang long le laan ke sarkar anta nang chinek thong nang lang le thong pusi nili ye chipui kok lo nili rong nili rat nili towar ke pie porsi nang theklong le det ma sarkar tum amek tong gilu et ma anu tong gilu et ma pansi nili ke pui kok lo kedam tang batai apong no apong arur batai la so towar aphan sarkar tum gewang hut nang acho hanga hut theklong munit do haladak puling sentar min sentar pu nang chini sita munit tum sarkar tum nan anta nang theklong le chini ne ha haidar por ke lang le tum ka meg yang clip non anta le la mukhim towar ke ning kreng botor ta inki ke chu judu ne det la suang kiang keraphan sarkar tum nang le tum do wai vedet ma nang pi thek thema sarkar tum la so inki aphan nang ne pidra inki bang pichu pi pedet ta so towar harlong nang tai pi het nang tum jakong vedet ma la ho lan si nili nang le tu aphan pini ning ye det le pu det le nang juning ri det le nili rada kisung nili dera kisung nili pen ang chenglok ang ton pan sung na lang ma mukhim marat mukhim pirthe long bang ho kala kalita ma mukhim ma dono dak ma mukhim aphan nge lang no dak ma la ho lan si nili ki pu det le adaya pable dusita nili ke ning ye det le ano bang ki la mukhim towar inki ke cho aphan nang khang pi tha pusi sarkar phan pini nili hin pen chuning ri padi krim le Namlam sopor pan birtamo ington exina. Kardong Ningkan Farukre sirkepra Okebra sirkep Thang Porni Lukimona Dhrom Amahang nang patheksi Kurusar Lokhon ing Tihensek Pineng an Ingdeng Trokepra Pli Angdeng anang choklo Lasila Ingdeng Trokepra Pli Lukimon Karcho Katalon Aparman pen Kedoan Karbi Solang Duarat Lapen pirthe adang munit monor pendanglok botek poso marat mareng kedoana phansitame nili kurusar lokhon arnam lokhimon amen taram pen ninga klong ning thire pen hirjume pajiriglo lokhimon karcho katalon ponji ajai mekla puhelo ni thangthang ni phai ke thom ada por phai trok rong sarpan ke cheparju adowantin sitame la sojai mek pachun ponpo lapan si lokhimon karcho katalon pangcheng poniglo lapan puthot thang ni phai pli ada papor pen rat rek doan pen lokhimon phan ke kroy rat doan doana long chutong petsi guru karcho archo ponpo lapan aphi
kado kawe ke kroirat doan metang honjeng gang tir lapen sumle kang tir kecelar sojai mek dupon po lapen apisi doan cari atum patir pipon pen honjeng gang tir lapen sumle kang tir aputhak lam thejai pon po lapen puthot thang ni phai pho adap por phai ke thom por pen puru po tumahin kasi kang thir metek pipon po laso pensi lukhmon karcho jasemet kenang sot nai kang thir metek lapen si pangcheng pon po lapen kado kawe ke kroira doan setame chinglu chingthiat pen anglen ang jujepin pensi inut wang pen doan along chardom chardi po lapen api adap baji por phai por la bangke metang pi pu phan man penge chipi ke chardom chardi la sojai mek dupon po lapen api kado kawe doan along dun pen kiru karcho ajai mek dupo lapen api dhorama lama kasele kado kawe ke kroirat doan dut cetong dun pet pen dhorama lama doan nang song sile pon po lapen api puthot kali ke dam tang tum dhorama phan ke klem tang tum kupi sara tum metang tirim atum doan phan stame la sopor se chiki mu pon po tirim ke ching duk ta pulo la so se tirim ta ke ching duk lo la chiki mu lo lapen api si kado kawe ke kroirat doan pen puthot ang thunju jepin pen kiru karcho kirton saba puta pudam do kiru karcho asayang deng pachun pon po asonsi tarik po bangke kiru karcho asayang deng loksi nalusinda pachun po lapan puthot tarik trok ada baji trok apor lake an krimi kachi rot mate kang thir methe ki pitang aphilu lage an krimi mate dowai darosi pamandam lo asila so an krimi chiron pon po lapen api kachi tong rat doan la ni thomong bong guru phan man penge chi pitang la sothe sede the kumbong sedame chiron pon po ke puthot tarik troksi adap labangke osomaratum khela dhula ason ke pathu ason si okoris osomadet kalilo ning chaparong po khela dhula pensi lakuan ma ning chaparong pon po lapen ke kilun ke kan anama lun pen kilun ke kan lahai setame ning chaparong pon po lapen ke kado kawe ke cetong radoan anesan mane han parvu pen chot sitame angdi si choranesan kichu ning chaparong po আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাই দি ৱেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্চ জুচ Dinamopit puthot birtalo bangthiglo Northeast Institute of Technical Education sa CEO Ranjit Terangpen patir piponsi Klarbong Computer Enterprise laki new laptop second hand laptop lapen printers pen chenglok computer accessories longpon po labangso kilongpon jiadim laki dong mukak denarong dongka mukam lapen dipu ahi thielong prabjin pen kilong warsai ki pipon thekje pan kachisik kachidang pon birta phirangke Rajiv Bepen nangkilo birta Nonakai technology appear the nangki manasosi kacharlianta technology appear the nangman bomlo lasosi kacharli ya hinsitame computer hin asap kachini lapen ke thekjong sia weblote kacharli ya hin asap kapa phihu mate technology appear thelong kidudun sungkrungason nangman tanglo lasosi inut Northeast Institute of Technical Education CEO Ranjit Terang ahin pen computer center kangpu pen penang an ai student atum laptop ke nam jia phan katora penangan hekdun loksi Ranjit Teranga amina pen denarong dong muka diphu lapen dongka muka malong ke cheng sia phan pura
Klarbong Computer Enterprise pu kangpu ponjia phan jisik pono Klarbong Computer Enterprise along jesemet anam jum hekpen akimi lapen second hand a laptop anparta printers pen chenglok computer accessories longpon pu pusi pachini pon anparta non sahem ingpu pon pia prangsitame kenang chia bang pu bang pietum do plotin mobile number 9101118317 lapen 8473895929 along birta pen anam jum hekpen longponji pusi pachini pon lapen non present non tame nili long nangji pulote nili nang pale thailo lapen non dat kadowe laptop bangkela gaming laptop pen danglo apel laptop ustame non pipon bomlo lapen nang litum jong si printer lapen la kamera mukha lapen keyboard internal keyboard mukha lapen ladak nili long ke long ponji bangkela lo printer HP Canon lapen Epson lahai printers tame long ponji lapen ladak pen drive amukha long ponji mouse speed amukha doji A4 paper xerox paper pen dang lo kado waste tame nili non ke wanji phansi kado we jisik chedang kon mong la pen non la sondak thaksi non ke dotang tame nili pini news long paklang kon ke nang ke le tang hormu phankan non nang litung la screen along ba news along thekon lo ko la hai ke non nili long ke dotang side lo asinang litung jong si prabjin pen nang contact po te nili long la contact number doji la so long nang contact mo nili kado awes tame dak kom dore kom pen nili nang litum pham mane hojai nogong la hai long ke nam dam pente dak nili long se ador kom jima bosin jima thada atheni lipining an nikan kre Hologa Suribom Computer Center nili mena ka chenam dam wanu ni ador ke so pena joini nili kisuman long akelos ta do ba komchet pena ke long ta do ta me la ana ke siksak lo non nili mena la so showroom ke wan pen nili pena institute ta me nili ka pangdai kontak me la dak pen ta nili war sai chelong kon po besi nili hin pen nili ning karong lo ba rat phan nili war sai pg ta pen institute Northeast Institute of Technical Education ta me kapang dang konta la anso se se ja kon kon po besi nili hin pen si hek pen pajun konta ka Dong Mukak Forest Range ke parlo Sildharampur Rong Mirdan lapen Kuari Pahar arong long ingnam aingnar thang ni phaipli ada por phai sia por malom rong kilodam Rong Mirdan Minarson phangcho Visil Teron Mindar Tokbi lapen Ananta Swargeri ahem Sokpuru pen chenglok biri bithung ka phangno tekang lapen Domnik Mits Arta Trokep apran armu tekang det Sildharampur warangka ingnam aingnar pen Munidang bong kachisong non puanta junela Dongdame ingnaming narpen apran kedam penang antuluk buai pietsitame labang so kisung pen kejok jietowa nonanta avila lasusi thang ni phai pliadap por phai sia por malom Sildharampur punurak anglong pen kebang ingnam ingnar uthot rongara phan pasik sakthulilo Rong Mirdana rongalong don pli ahem sokpuru anparta biri bithong kapalang no tekang lapen Kuari Pahara rongamikar Dumnik Mits Arta Ningkan Trokep apran armu tekang der Bua birta longsi Dokmuka keton kelang asai ki lapen Dokmuka ingnam rai komasai ki tum humri damsi postmortem aphan Dipu Medical College an pon lupusi birta ketok bomapon jindun dam tangat aningkan stami tuno ucaram rong pida direct ahemalong masi sportet ta pholo hala sutalang litung renjar pelapen kaprek atum stami nitum kiching hon MEC mate kalbino termas council em ta banglo lapen son soni rapkang lo hasu tani tum forest department tum information pilo lapen tum sarkar hin phanta ko sonsi ki jog yabar saima pu chuning lo support husta stamelang litum ta forest tum ta bom ta minang pi bom lo tos ta minang pi bom lo stamela anang pi sitami tum bangke ekchepa jo iphan sumpi si sondak thaksi patu we bangke nilitum det bunia che songrong masa ingnar phamangelo lo masa sok pachore lo hala pop don ko don fli apran narmur me apran ke don thom phain lo dada apran karmura hemen pen don thom lo si tum forest pen bom up dam pen ama se ingnar bang lo la sohur bang ka por bang ke adap ke theang baji pholo baji pho por pen tum jok pang thai mek janglong le pen tum nang phrung pen masadak sport det ke pho he manon to hem pen nang phrung amasi pu rong kangsan we bang thupe amasi pu ke bang amasi angko ilong adim
dak tiron hem do de abang hem phutung ke stame dak ta pa ghor dim tong kang rai lo la pen ke bang ama si pini nili tum hem ta la sona thasi sona khotona phunang koklo adima gala nili hem dak lo stame nili ke be adima malo stame nili bang ingnar krumdun rong ama si hala ke chisong dun hala sport data long ka do we kam claim dun hala pulchi song dun rong ama si ki krunun chisong rong ama si nili hem bang ke nili chisto we chisang se det chisang sonde nili ta sona thasi phudunang pobon stame nili mano mai ko pai ke mi ma si nili bang ke nona ma kini pranjok lo aso por hula si nili hem bang ke sok la chupon lo bosta ta ali lo mo kata hijik poncholo la pen ke ka do we ta ni tumalong lukson lo la sinili chuning ri kangtung tim kar biang long ni tum kaching hon kar binoton mas council em la pen ke ni tum dak mohamaya MEC mate kar binoton mas council aka hai sar lum sing teron alang ni tum la pen ke department him pen ni tum bangso apu thak pini mate to we ni tum ke he nolong bang ni tum mana kerap pi sonte misenji buselan tum chuning ri lo la pen ke bang hilang nong we pen mate pen na pen sami tum bang u hilang so ina ni tum so ina bang ki tonji phan ni tum so bibostha bang kuson si so ina phan tum ke pa bang bide ya bibostha bang sarkar hin la pen ke department hin penang rabdun konte misenji busini tum chuning ri pondo Neli taro sangho ladak Sildorampur area munilo labang so ainar penajok munira kisung penan thai gunong lo minarong ta kisung lo pen tebok teraya rong ta bang so ainar pen kisung dolo la so ainar eyon wet pen munira pram ke en pinian ke bang pho ando pen ken la si apran en e tum sedame penaan kisung dolo ke kat nang ke podang la pen council ke ja tumhan isi ke chuning ri bang la hello la pen forest department tumhan isi ke chuning ri bang la hello la soing na re jon pen bang pho apran arbut erlo la si bang soing na raphan nitum Sildorampur area pen nang terek pipon plot ha pusi nitum rat hoi Sildorampur arat hoi pen council ke ja la pen forest department tumhan ke chuning ri nang li tum akerap ke nili tum thek long lo bom la pen torch la pena bangke ni tum kecipiyok ya tawat cetek pon longun edalo la si kar sikrung alam ke helo la bangso ainar la bangso ahabit area pen ni li tum han terek pi pon plota la si kechuning ri la pansi Sildorampur area pen la si ni dum Pirangke Rajib pe nang kilo pirta Pini karpe prime tam ke la pansi kang ton iglo do me thak me kurwang thu